Фӕстӕдӕр регионы разамонӕгӕн уыд кусӕг фембӕлд бизнес-патриотизмы райрӕзты амалхъомты ассоциаци Аванти-йы президент Рахман Янсуковимӕ. Уазӕг Сергей Меняйлойӕн радзырдта бӕстӕйы аст азы дӕргъы ӕнтыстджынӕй архайӕг ассоциацийы куысты тыххӕй. Сӕ нысан чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомадмӕ фӕкӕсын. Ассоциацийы бындурыл ис бизнес-клуб дӕр. Йӕ хыгъды чи ис, уыдонӕй Бирӕтӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ӕмгуыстмӕ цӕттӕ сты. Рахман Янсуков равдыста транспортон проектты, консалтингы, информацион технологиты ӕмӕ медицинон уагдӕтты ифтонгады проекттӕ. Сӕ иутӕ Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ регионы социалон-экономикон райрӕзтӕн пайда уаиккой. Фӕлӕ уал проекттӕм лӕмбынӕг ӕркӕсын хъӕуы. Рахман Янсуков Сергей Меняйлойӕн загъта бизнесы хсӕнадимӕ фембӕлӕн кӕй ис Мӕскуыйы Авантийы фӕзуатыл дӕр, стӕй ӕппӕтадӕмон инвестицион форумы бацархайӕн. Ассоциаци йӕ скӕнвӕнд кӕны сентябры Араббаг Эмиратты.